Yemek Okulumuza hoş geldiniz. Yine ben kendimi bir cendereye daha sokuyorum. Bakalım 15 dakika içerisinde hazırlayıp 15 dakikada pişirdiğim ve yani toplam yarım saatte yemeğe hazır bir baklavam olabilecek mi? Ekibin bir kısmı evet yapabilirsin diyor, bir kısmı yapamazsın diyor. Şimdi birazdan göreceğiz becerebilecek mi, beceremeyecek mi? Ama amaç şu, hadi 15 dakikada bitmedi, en fazla 20 dakika hazırlıkla koca bir tepsi baklavayı yapmak mümkün. Tabii ki dışarıdan alınca baklava epey de pahalı. Çok ucuza bir baklava mal etmek de mümkün. Hazırsak başlıyorum. Başlayabilir miyiz? İşte bu kabı herkes çok beğendi. Özellikle de Burak. O emin değil o 15 dakikada halledebileceğimden. Eğer ben kazanırsam ben alıp eve götürüyorum. O kazanırsa ona veriyoruz. Tamam mısın Burak? Çok mutlu oldum bakıyorum. Bizde şimdi durumlar bu. Ben başlamadan evvel sadece izninizle malzemelerimi göstermek istiyorum. Orada işte hani arada böyle çok hızlı olunca malzeme atlanır falan. Ondan sonra öyle arada yorum gelince ben bayağı üzülüyorum. O yüzden şimdiden söyleyeyim istedim. Aslında iki tip baklava, hatta yarım saatte iki tip baklava yapabilir miyim diye böyle kolunu attılar, saçmalama Reşka diye. O yüzden ikisi de var. Fındık veya Antep fıstığı, istediğimize göre karar verebiliriz. Yağımız var. Şekerli baklava yapmak için 250 gram şekerim var. Yok ben şekerli baklava yapmak istemiyorum derseniz de 200 gram balım var. Bir de baklava yufkam var tabii. O zaman saati kuralım. Hazır. Başladı. Hop, şimdi bunu böyle koydum. Şimdi ilk başta şerbetini hazırlayacağım. Şekerle yapıyorum. 250 gram şeker. O da ne kadar? Şöyle bir bardak ediyor. Altını yakıyorum. Buradaki en önemli şey, bu yarım saat içerisinde şekerin ve suyun birebir gibi oluyor. 250 mililitrede suyum var. Evet, suyu kaynamadan şekerin erimesi lazım. Su, şekerin tamamı erimeden kaynarsa tekrar soğuduğunda şekerlenme ihtimali çok daha yüksektir. Şimdi böyle güzelce karıştırdım. Bu şimdi yavaş yavaş olacak. Öbür taraftan şimdi asıl şeysi, insanın vurucu tarafı, bu işte harcanan yağ miktarı. 200 gram yağım var ve yağın çok yaklaşık böyle bir %20'lik falan bir kısmı aslında süt. O yüzden hatta tereyağı dışarıda kalırsa bozulur. Nasıl zeytinyağı, çiçek yağı bozulmuyor. Tereyağın bozulmasının sebebi içerisindeki süt miktarı. Ama eski zamanlarda benim anneannem falan tereyağın içindeki sütü alabilirsek aslında dışarıda kalabilen ve bozulmayan bir şeye dönüşüyor. Sade yağ. Şimdi bir tereyağı güzelce erisin. Altını çok açmıyorum. Kaynamasını çok istemiyorum aslında. Şerbetim de oldu sayılır. Bir 2 dakika şerbeti kaynatacağım. Tereyağı neredeyse oldu. Şimdi tereyağın bu üstündeki köpüklü kısmı var ya, bu köpüklü kısmını, kefi kaşıkla alıyorum. Şimdi bu üstündeki bir kısmı aldım. Şimdi bir kısımda, bir de altta bir süt kısmı var. Şimdi birazdan onu göreceğiz. Böyle yavaş yavaş onu döküyorum. Usul usul. Döktükçe bak dibinde görüyor musun? Böyle peynir gibi bir sütlü kısım var. Gördün mü Bahar? Şimdi bunu burada tutuyorum. Bunu diğerine ekliyorum. Bu hafif sütlü yağ. Daha sonradan böyle mesela buna bir yumurta kırsanız acayip lezzetli olur. Bunu daha sonradan bir kahvaltıda falan kullanmak için kenara alıyorum. Burada 250'den yaklaşık yani normalde daha rahat temizlesek 180 civarında bir yağ kalır, 170-180. Biraz daha 150 civarında oldu. Şerbetim de tamam. Şimdi bunun içine birkaç şöyle damla limon sıkıyorum. Ve artık bunu kendi reçelleşmesi, ağdalaşması için limona ihtiyacı var. Kapattım. Soğuması için direkt böyle alttan taşın soğuğunu alsın diye şu kenara koyuyorum. Burada bir taraftan azalsın, şey yapsın. Yarım saatte bayağı bir soğur diye tahmin ediyorum. Çok soğumazsa da buzdolabına koyacağım, ne yalan söyleyeyim. Şimdi gelelim baklava yufkasına. Burada bir büyük baklava yufkası var. Ben bunun tam böyle yaklaşık yarısını kullanacağım. Şöyle ortadan kesiyorum. Şimdi şöyle tam yarısını kestim. Şimdi bunu böyle yavaş yavaş yerleştireceğim. Böyle fırçam var. Bunu sadece bu iş için aldım. Bu ne fırçası? Aslında böyle tırnak temizleme fırçası gibi ama tertemiz. Bunu böyle bunun içerisine koyuyorum. Hızlı yapabilmek adına şöyle
Sonra böyle bir iki, normalde tek tek gitsek çok güzel olur ama vakit o kadar yok. Şimdi bunda aslında sprey gibi. Böyle ince ince hem az koymuş oluyoruz hem de her tarafına spreyle yayılmış oluyor. 2 katta bir yapıyorum bunu. Normal baklavacılarda tabii baklavaların alt katmanlarına hiç bununla uğraşmıyorlar bile. Ama bizimkiler tabii makine aşması olduğu için biraz daha kalın. O hissi yakalayabilmek için biraz daha kat kat yağlamak. Aksi halde birazcık hamurlaşıyor. Yaklaşık yarısına kadar geldim. Yarısına geldikten sonra fıstıklı olsun fındıklı mı olsun baklavamız? Fıstıklı. Tamam. Yarısını fıstıklı, yarısını fındıklı yapıyorum. Fıstığın malum kilosunun kaç para olduğunu biliyor musunuz? 200-220'ye kadar çıktı. Hatta bunun için ithal edilsin diyorlar. Ben de ekmek yoksa, yani fıstık yoksa fındık yesinler diyorum. Bizim çok güzel memleketimizin inanılmaz lezzetli bir fındığı var. İkisini bir arada yapmamın sebebi de şu gençler. Daha fazla koyacağım ve yine de çok daha ucuz da olacak öbür taraftan. Ve bu baklavanın ne kadar fındıkla da çok güzel olabildiğini görmenizi istediğim için yarısını da böyle yapıyorum. Ben bu kabı görür görmez çok beğendim. Böyle farklı yöresel lezzetleri yaptığımız bir seri bu. Ve bu seriyi Boyner'le beraber yapıyoruz ve onların o güzel kaplarını bu güzel yemeklerde kullanmak bayağı keyifli oluyor. Kaç dakikam kaldı? 1 dakika hazırlık. Öyle mi? 14. dakikadayız. 14. dakika, tamam. Okay, bitmek üzere. 2 kat yapıyordum. Son 10 katında her katını yapacağım. O yüzden birazcık daha hızlı davranmam gerekiyor. Son katı da yerleştirdim. Şimdi aslı buradan sonra önemli bir kısmı var. Baklavanın kesimi. Önce uzun uzun kesiyorum. Bakayım. Ve her zaman bir disleksik gibi asla hepsini eşit kesemediğim de doğrudur. Şimdi burada önemli olan şu, iyice en altındaki tabana kadar kesildiğinden emin olun. Çünkü şimdi birazdan tereyağı koyacağız, şerbet koyacağız. O şerbeti ve tereyağını koyabilecek kadar olması lazım. Bunu böyle yaptıktan sonra bir tur şöyle yağladım, bir tur daha geçtim. Üzeri şimdi daha çok yağlan, bu aralardan bu yağlar gidecek. Şimdi bir de uzunlamasına kesiyorum. Son 10 dakika. Son 10 dakika. Şimdi bu üst kısımlarını da o hazır baklavalara birazcık benzeyebilmesi için hafif elimle şöyle yukarı kaldırıyorum. Son olarak bu kestiğim yine yerlerden aşağılara inebilmesi için son yağını da koydum. Bu haliyle artık fırına sokabiliriz. Fırının en altına koyacağım. Hızlı olabilmesi için 280 dereceye ayarladım. En altında inşallah 10 dakikada ama en geç 15 dakikada pişmiş olacak. Neden fırının en altında onu anlatayım. Üst kısım bol yağlı ve ince bir hamur olduğu için hızlı renk değiştiriyor. Fırınım altlı üstü çalışıyor. Fan yok. Fan olmaması çok önemli. En altta tam altı o istediğimiz çıtırtıya gelene kadar üstünde rengi değişmiş olacak. Bayağı üstü kızardı. Altının durumuna bakacağım. Altı da fena değil. Kabı 2 dakikayla falan Burak'a verdik. 32 dakikada mı? 32 dakikada olacak inşallah. Dakikamıza bakalım. 3 dakika. Bunun en zevkli kısmına geldik.
Yenildim ama bu ses güzel. ...35 dakikada artık hazır ve nazır. Arada bu arada pişmesini beklerken maliyetini hesapladık. Sadece fındıktan yaparsak baklavayı, burada 1 kilo 200 gram civarında bir baklava var. 16 lira ediyor. Fıstıktan olursa 100 gram civarında fıstık. 31 lirada 1 kilo 200 gram baklavanın fiyatı. Genelde satın alacağınız bir Antep baklavasının fiyatıysa 80 ila 95-100 lira arasında değişiyor. Hem ekonomik oluyor tabii ki, asla ve asla güzel bir elden açılmış bir baklavanın tabii ki yerini almaz. Ama hem ekonomik hem güzel bir lezzeti sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ya Refika, ben baklavada şeker yemiyorum, artık işlenmiş şeker yemiyorum diyorsanız da onun da tarifini aslında çaktırmadan vermiş olduk. 250 mililitre su, 200 gram balla da çok güzel deneyebilirsiniz. Bizden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu sofrayı bugün kurabildiysek Boyner'in sayesinde kurduk. Arada yolunuz düşerse de oraya bir uğramayı unutmayın. Teşekkürler, görüşmek üzere. Eğer bu baklavamızı beğendiyseniz, Refika ben böyle daha farklı fikirler düşünmek istiyorum, hayal etmek istiyorum diyorsanız onun için size bir tane daha video koydum. Buradan gidip izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz de buradan abone olabilirsiniz. Ballı börek, hatta baklava olur.